aracoka aretha nake ati ngeinuka njikirio mahiga ati uhoro na mahiga niki ningi weka guku kweli guthi mathiko ndioi ndikire murume yau naho ndungimenya njikirio mahiga amwe manjira bebe tworo twikiria mahiga turi atome ona turi arihe athike kamukuru-ini umwaraikia ndanahutia ngari uria arakiritwo koguo ningwenda kumwira ndakamurihe mbeca ciothe arahutirio side mirror arahutia haria arahutie ni araikitie kaya thuka nake akwagena ni wira kuruta wira aramomora hema acoka anake manjikirie mahiga nginyuka mahiga ndi ndona horo tacio ona kiuria ni aramahe yake gira amaheaga ucio mwe ndakamurikirie tondu ndanakiruta wira uria mareretwo maguthe with screen kana mwena uria ngikorwo njikarite arahitia arahutia side mirror ndio ngari raharukite na kendera bandera muragora hiyo hago githiko itio thikahora maringe makirihwo one ndakunyeirwo ni kanyoni gakenjera kwina fununu ni uroka wari na raw intelligence kiandikirwo ni wakiri umwe ngikirwo uria koragithi wihoga kanyoni gakwa hitha hithe ni ndi mwana wa Ngai riu ni rirahitirie higa yahutio hani o side mirror riu mari araigua ati hari ari ndaga guthe iguthwo kuguru igaragare hemeo ya bwo gwitu gibibiri nayo ku auge ya mburwo tukiruta wira munene wako na utira wira munene muno oguo niguo kurakihianaga no tugugithie na mbere na gugika atia na gucanjamuka utiru ndungirugama there is no vacuum in life muthika munene akiuga Mutangathi wa Kameme uria witagwo Muthoni wa Kirumba riu ni ahithuritie ati muthenya wa ira ni kurari na njama irabangitwo ikorwo ikimuhura na mahiga akiuma mathiko ma mami wa Karungo wa Thang'wa kiharo-ini kia Mitahato Githunguri ende matinahota no ni marakorirwo mamuguthira side mirror. Muthoni augite we ndari na guoya na ndarainainio ni mundu na riu kwi aria magiukite comment section ta Ndagitari Lawrence augite she either chose to be a radio presenter or a politician. I know many will not understand this. When a brave dancer slips and drops on the stage, he presents his fall as one of his newest dancing styles. Nake Abishag Irogo necegire kuga drama after drama in Central. Sympathy seekers. It's the capture for you. Nake Elizabeth Dwachi niacegire akauga Mungu anakupenda our Murima Queen. Baby Top, may God give you courage to stand by truth and happy personally for what you are doing. May God bless you.